Patumi Vosik niphai 13 arni Langpher ahavar keparlo Lakhahini Balijan Bonglong Tokbi arong asor methang kacheleng atovar kacheselam. Lasonsi kedamtang arni pen sitame lapuson kacheleng atovar kememedet ajok kedam kevang katora anparta keso ke-un-e kachepon sitame kasiksak dokok ajoksi alangli non kacharibom aparty atum along tovar chohangdunlo. Bonsitame non pu arni anta kechun angthek chetheklongledet ajok pini rong isi thurpaksi edon along 500 chirung pensi alanglitum tovar lapen border pitching sitame cheselam ponlo. Lapuson town area kedodunkok aphi ta kelang nangpaphit hup ason pusi Bonglong Tokbi arong asor atum pen ningduk chepaklanglo. Lapen ke non kedobom local MAC mate EM Madhuram Lekthe aphan pusitame choningri padikrimsi drain lapen ke tovar abang nangpamepi vektha mate nangpamepi vek nangpo pusi kehang padopon. Volongkom Aji pen Sami Amlen Phangchopi report, Kedo Live. Ke pini Bhomti arni mate nelitum dak Langpher ahavar angkang along kedo Bonglong Tokbi arat pen rong isi mekar sarmar thurpak pen dak rong isi asai klem-iklo. Pen laso asai klem nangkok ke lapu helo je sorkar pen nelitum arong ke thangnat ta kerap lapuson chetheklongle ba kechonghong ta chepaningding dor-iklo. Lasi nelitum rong isi amekar edon along 500 chirungsi pini la border pitching asai ta klem-iklo. Lapen ke la tovar mate road development aputhak tame longle tame arpiling tame klem-ik nangkoklo. Athema nelitum Sanchom along kedo amekar an ke dak gari motor kedam anta siksaklo. Lasi laso kesung kechechak un-e si nelitum laso asai abang ke dengpon-ik nangkoklo. Athema nelitum sorkar along kechong-e kalilo, batai batai te chohanglo, kedamtang Ward Commissioner Minik Sing Ingtipi along tame la drain aputhak tame report dam papiang melo, lapen ke tok ta tokpon-iklo, nanglitum arong ke la drain abang ke nangpipon-ikpo pusi lamchak pi-iklo. Laso alam sitame nelitum theklongledet asonsi non puta chonghong-ik pronglo, lapen ke kedamtang Lamsing Timung akai ahut tame, hala tame thangnat nelitum thang kerap lap pajir lapuson thek-iklongle. Ako non kejong kehai alangli Madhuram Lekthe aphan sitame nelitum kedo pen pajir-iklo, la nelitum Bonglong Tokbi arat sitame ason ason boundary wall Rongker aputhak mate open stage tame tokjir pen pi pajirpon-iklo. Lasi alangliphan ta puthot choningri-iklo je kedamtang Langpher angkang along kehai anuttin abangphu tame dak nelitum arong aphan kematha lapuson ave. Lasi alangli kehai jong pen alangliphan puthot nelitum rong isi arat pen choningri-iklo, jate alangli kai ahut, alangli kedobom kekhibom akai ahut la nelitum Tokbi arong arat aphan ison bak pi pajirpon-ikte alangli ansose achethe padingthu nang pusi nelitum rong isi arat tame alangliphan choningri padikrim-iklo. Kardom.